Abdülhamit Bey hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Şimdi siz Hatay'dan geldiniz. Evet. Ve buraya geldiğinizde yaklaşık 17 yıldan beri bu horlama uyku apnesinin tedavisinin peşinden koştuğunuzu ve birçok tedavi gördüğünüzü söylediniz. Kesinlikle. Şimdi siz aslında biz horlama protezinin en büyük avantajı ilk geceden itibaren etkisini göstermesi. Hı. Şimdi siz protezi dün kullanmaya başladınız. Evet. Ve size bazı sorular soracağım. Hı. Şimdi öncelikle buraya gelmeden önce neler yaşamıştınız? Şöyle bir kısaca bir toparlar mısınız? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Yaşadıklarımı tarif etmek aslında çok mümkün değil. O kadar uzun bir süreçti ki ve Türkiye'nin enleriyle görüştüm. Yani ben gece uykudayken tamamen solunum tıkanması yaşıyordum. Yani çırpınarak uyanıyorum, uzun süre nefes alamıyorum. Bazen gözlerim kararıyor, şuurum kayboluyor. Hani tabiri caizse kesilmiş bir tavuk gibi çırpınıyorum nefes alabilmek adına. Eşimin de psikolojisi bozuldu. Horlama diye bir sorunum yoktu aslında benim. Ben genel cerrahi ile KBB ile başladım sürece. 2006'da başlamıştım. 2006'da başladım. Uyku testiyle beraber damak cerrahisi falan tavsiye edildi. Neler oldu peki? Yani küçük dil alındı. Küçük dil alındıktan sonra daha kötü oldum. Yani deniz tamamen kurumaya başladı. Yutkunma refleksim gitti. Sonra 3 defa devasyon ameliyatı geçirdim. Sonra tekrar Katalan bir hocamızın takibine girdim. Damak alındı. Çok zor bir ameliyat. Çok acılı bir süreç var onun sonrasında. Damak ameliyatında tekrar bana küçük dil yapılmaya çalışıldı. Yani ilk başta operasyonda fazla alındı herhalde küçük dil. Yani kökünü bile almıyor. Yani üçgen alan doktor bey yanlış bir işlem yapıldı herhalde. Sonradan işte tıpta bile şu da var. Ben o hocamızla konuşurken bana başka bir şansım kalmadığını, artık işte dil kökü ameliyatını yapmak gerektiğini, çeneye bağlayacağız dedi onu. Sonra işte buradan 10 santimetrelik bir kesiyle bademcik alınacak, bademciğin arkasındaki yapılar şu gırtlağa bağlanacak falan, çok zor bir süreç. Hani ben bu acıya nasıl dayanırım hocam falan diye sordum. Ya başka şansın yok dedi. Ama o güne kadar mesela bana şeyden de bahsetti. Önceden küçük dil ameliyatı doğru bir süreçti ama şu anda yanlış. Evet. Yani küçük dil alınmazmış. Evet. Yani, dedim ki tıpta o da tabirler varmış. Yani bugün doğru kabul edilen şey bir 5 yıl sonra yanlış kabul edilebiliyor. Evet. Dedim, o zaman biz dil kökü ameliyatını yaptığımız takdirde bir 5 yıl sonra bu da yanlış denilebilir. Doğru olabilir dedi. Ama hani şahsen ben o ameliyatı çok böyle göze alamadım, o riski, ama hayatım tamamen işkence. Ben bir ay uyumadan kalabilen bir insanım. O şekilde öğretmenlik yapıyorum, birçok işim var. Günlük hayatın stresi, yoğunluklar falan var. Ben uyuyamıyorum. Ben her gece çırpınarak uyanıyorum. Uyku ilaçları da bana yasak. Dayanamadığım zamanlarda böyle ağır dozda ilaçlar alıyorum ama sabahları hep inanılmaz bir göğüs ağrısı ve kalp ağrısıyla uyanıyorum. Bu inanılmaz yıpratıcı. Ve bende şeker, diyabet, tip 2 diyabet oluştu. Kalpte birçok sorun oluştu. Kalp akranlarıma oranla 4 kat daha fazla yıpranmış. Peki, solunum kaynaklı bunlar. Peki dün ilk defa geceliğin protezi kullandınız. Peki Evet. neler yaşadınız? Neler hissettiniz? Neler yaşadım, ben bu süreci şöyle anlatayım. Ya ben Hatay'da böyle eşim için gittiğimiz bir diş hekiminde çok basit üst çeneye yapılan bir protezi denedim. Allah Allah, böyle bir şey olabilir mi? Ama ben daha önce gittiğimde diğer doktorlara hani böyle bu çene protezlerini ben duyuyordum, biliyordum falan ama ya işe yaramaz diyorlardı. Hani Antakya'daki doktorumuz bana şey dedi, yani senin alt çenen geride dedi. Bu çene önde olsa sen çok rahat edersin. O gece de böyle çok kötüydüm artık, böyle uykusuzluktan. Ya internette böyle bir araştırırken size denk geldi. Evet. Ya ne olursa olsun ben gideceğim, bunu yaptıracağım dedim. Dün gece işte kullandınız. Kullandım, saat 4'te uyudum. Sabah inanılmaz dinç bir şekilde kalktım. Hani böyle bir şey oluyor, acabalarda kalıyorsunuz ya, ben bunu kullanabilir miyim, yapabilir miyim, nasıl olur falan diye. Hiçbir şey, hiç korkulacak bir şey yok. Ve ben ayaktayken nefes alamıyormuşum. Evet. Ayaktayken, yani bunu nasıl fark ettim? Protezi çıkardım. O anda buradaki solunumu, hani küçük dil olmadığı için ben onu test edebiliyorum. Nefes aldığım zaman buram hemen böyle kuru ya burası. Nefesi burada hissediyorum. Evet. Küçük dilim olmadığından dolayı. Protezi çıkardığımda ayaktayken bile nefes almadığımı hissettim. Zaten horlama protezinin en büyük avantajı şu: İlk gece itibaren etkisini gösteriyor. Siz de zaten ilk gece itibaren etkisini gördünüz. Ya bir de ameliyat yok. Evet. Acı yok. Aynen. Yani hani hata, ameliyat oluyorsunuz, geri dönüşü yok. Dil alındı, geri dönemiyorsunuz. Damak gitti. Damakta milimetrik yanlış kesi, yediğiniz her şeyin burnunuzdan gelmesi demek.
Hani çeneye bağladılar büyük bile o kopacak. Ama bunda ne tür bir risk Aynen. var ki? Gözlük gibi düşünmek lazım. Gözü bozuk olan insan Ve gözü inanın takmasın. yani gerçekten böyle hani ben içimden bugün ya çok mutlu uyandım. Süper. Yani sağlıklı insanların bile bence kullanması gerekir diye düşündüm. Evet. Çünkü birçok insan nefes almadığının veya solunumun çok iyi olmadığının farkında bile değilmiş. O zaman biz haberleri çok sevindik. Bir sonraki Yani, kontrolde görüşmek üzere. Çok umarım. teşekkür ediyorum. Ben Sağ çok olun. teşekkür ederim. Sağ olun, Sultan çok Hanım'a teşekkür çok ederim. sevindim Sağ gerçekten. olun. Sağ olun.